el tema del sitio, ¿vale? Pero no es agradable el paseo, ¿no? El tener el tío debajo, ¿no? Debajo de uno. Mira, voy a buscar las maletas. Yo no voy, ni yo. Ojo, que está cayendo granito. Claro. Uy, ¿cómo pueden los padres comprar las cosas? Lo mío es solo una maleta. Vale, una maleta, un cazador, y el dulce, mi mochila, y los abrigos y todo. Pero porque yo te doy las gracias. Claro, a mí es que como sé que duele tanto una rosadura, ¿verdad?